Faafeiloai atu foi ia te outou le atunuu o e ua mafai ona faalogo mai i lenei sauniga le auaunaga a le TV tasi i le atunuu. O le a taoto le tatou savali o lo o faasolo mai le Tusi a Tesalonia, ona o lo o faasaga uma le atunuu i le faamanatuina o le maliu ma le toetu o Iesu, faapea foi ma le tino o Keriso. Ia, o le a lilifa ai faapena le tatou savali o lenei taeao. Korinito muamua, mataupu e 15, o le a tatou faitauina le fuaiupu muamua, le fuaiupu e 4. A o le faamoemoe o le talatalaga e fola ai le mataupu atoa. A o le mataupu ua tatou faitau soo ai, a ua lava fuaiupu na e 4 tatou te faitauina. Faitau, le au soe, ou te faailoa atu ia te outou le tala lelei na ou folafolaina atu ia te outou, na outou talia foi, o lo o tumau ai foi outou, ua faaolaina ai foi outou. Pe afai tou te taofi mau i le mataupu na folafolaina e au ia te outou, pe afai ua outou le talia fua. Faatali le uiga o le tala a Paulo le talalelei na ou folafola atu ua faaolaina ai outou. A o le pe afai, ona o le faamaoniga lea o le taliaina o le faaolataga, ia o le tumau o tagata i le mataupu na folafolaina. Na i ai taimi e faalava mai ai le tofa o le Atua o le usiusitai ma faamaonia ai lo tatou ola i le Atua. It proves the reality of the gospel. Fuaiupu e 3, auā na ou tuuina atu ia te outou mea muamua, o mea foi ia na ou maua foi e au, na maliu Keriso mo a tatou agasala, pei ona tusia, na tanu foi o ia, ma toe tu mai i le aso tolu, pei lo matou Atua, o le Atua oe o le ola, le Atua oe o le toetu. O le tatalo lenei taeao i le agalelei mai o lou aao, ina ia malamalama mafaufau e le gata i lo matou fale a o le atunuu. Faamalosia ai foi le faalogo o le tino o Keriso ona o lau talalelei. Ia matou lagona ai le Alii lou fafagu mai i lenei taeao. Luitauina ai Samoa ma lona ola tautino i lona faavae mai lea tupulaga ma lea tupulaga. O le tatalo ina ia faaoo mai le atamai o oe i le valea o le mea faigaluega mo lou viiga i le suafa o Iesu. Amene. O lo o talanoa tapuaiga uma i Samoa i le talalelei. Ae faamata o tatou talanoa i le talalelei e tasi. Faamata e tutusa uma mataupu silisili o le talalelei o lo o tatou talanoa i ai Samoa. O lo o peseina e tapuaiga uma lava i Samoa Iesu. Ae faamata o tatou pepese uma i le Iesu e tasi. Ua matua alagaina le alofa o le Atua ia saofia ai le tuuavanoa i so o se tagata ma ana filifiliga o le olaga e pule ai. Faamata o tatou alagaina le alofa e tasi. O tutusa uma o tatou malamalamaaga i le alofa o le Atua. O lo o avaatu aumai le sailiga o le faamasinoga tonu ua vavao ai Samoa i le lotoifale, ua vavao ai Samoa i luga o upega tafailagi. i mea ua tutupu i le atunuu. Ae faamata o tatou finau i le faamasinoga tonu e tasi. Ua o tatou finau lava le tagata ia i le faamasinoga tonu e fetaui ma ia, ma fai ma ona alofaga. E leai foi se tapuaiga i Samoa nei e le o faamoemoe i le olaga i tua atu o le ola nei. Ae faamata o tatou amene faatasi i le ala i le ola a talī lea. Talalelei e tasi, Iesu e tasi, alofa e tasi, faamasinoga tonu e tasi, faamoemoe ma le ala e tasi. O tatou talanoa i se falafola e tasi i mea ia. O le aoao o le Korinito muamua mataupu e 15, o le mataupu i le taliina e Paulo o fesili ua tulai mai i le toe tu mai o e ua oti. Afai e i ai se toe tutū mai, o le a le faavae o lea toe tutū mai? O afea e toe tutū mai ai? Aisea e toe tutū mai ai? Faapefea ona toe tutū mai? E i ai ni aafiaga o le toe tutū mai i le olaga nei? Eo, o fesili na fola faaupu mua atu o le lauga, ma fesili ia a Korinito i le mataupu o le toe tutū mai. Ia, o le a faaulutalaina ai la le tatou savali mo lenei sauniga faapitoa o le atunuu, faamalosia ai le savaliga a oe le tagata faaolaina, faatuatua i le Alii. Luitauina ai oe o lo o tu ma maluelue. Luitauina ai lo tatou taofi i le upu moni a le Atua. O le a faaulutalaina ai lea faapea, o le talalelei o le maliu ma le toe tu o Iesu tino Keriso. O manatu lagolago uma e talatala ai le savali o le taeao lenei mai totonu o le Korinito 15. O ina ia fesoasoani ai mo le feau faapito i lenei aso. Aleluia! Ave sau puapua mo Iesu. Muamua, o le talalelei o le toe tu, o le maliu ma le toe tu o Iesu, o le talalelei moni lava lea. The gospel of the death and resurrection of Christ is the one and only true gospel. Fai mai Paulo i le Ekalesia i Korinito i lana faamanatu Korinito, le talalelei lea na ou muai tau atu ia te outou, ma ou folafolaina atu ia te outou. Le talalelei foi lena lea foi ua ou toe tusi atu ai ia te outou. Le talalelei lava lena e tasi, Samoa, na folafolaina mai i le seneturi 18, oo mai i le aso, o le talalelei lava lena. E leai se isi talalelei ese e fesuiai tala o le lalolagi, ae tumau lava le tala o le talalelei o le Malo o le Atua, le talalelei o le maliu ma le toe soifua mai o le Alii. O le fatu lea o le feau folafola a tagata o le Malo o le Atua. This is the heart of the proclamation, the gospel. Mai le anoanoai ma le felanuai o talatalaga o aafiaga ma faamoemoega ma folafolaga ma manuia ma lapataiga o le talalelei. This is the heart. O le fatu lea, Amoa. O le mafuaaga lea o le fai mai o le tala a Paulo i le tusi a Ekalesia i Kalatia, Kalatia, e leai se isi talalelei ese mai le talalelei na ou folafola atu ia te outou. Le talalelei o le maliu o Iesu ma lona toe tu mai i lona alofa tunoa ma talia i le faatuatua. Pau lava lena o le talalelei. A i ai se isi talalelei e folafola e se isi, e ese mai le talalelei lea, o le tala a Paulo, anatema. Anatema. Le talalelei lena ona e leai se isi talalelei. There's only one. Talalelei. Le tatou feau folafola lea, o le faamanatu lea Samoa. Fesuiai mai le galueaiina o le feau. Galue mai le Agaga Paia e lagaia lea matalalaga i lea taimi ma lea taimi. Galue mai le Agaga e faafouina le galuega a le Ekalesia i ona aga eseese ma ona tafa matalasi o le Agaga Paia o le Atua. But we only have one gospel. Ae tasi lava le talalelei, le talalelei lea e folafola Ekalesia Kerisiano uma. O tatou talalelei ai le talalelei lea e tasi Samoa. It's one gospel. Lua, o le talalelei o le maliu ma le toe tu o Iesu, o le talalelei o le alofa tunoa sovereign o le Atua. O le fesili e faia i o ai Iesu? Fai i ai le talalelei. Who is Jesus? Are we sharing the same Jesus? O le tala faafilosofa o tatou manatu e uiga i le Alii. E faalagolago ai o tatou manatu e uiga ia i tatou. E faalagolago ai le ala tatou te savavali ai. Ma faalagolago i ai le taunuuga tatou te taunuu i ai. O lona uiga, a sesē o tatou manatu ia Iesu, o le sesē foi lena o tatou manatu ia tatou, o le sesē foi lena o le ala tatou te savavali ai, o le sesē foi lena o le taunuuga e taunuu i ai. O Iesu lea le talalelei na maliu ma toe tu. Who is this Jesus? Tala Mataio. O le tala Mataio ma le faamatalaga a Iesu lea, o Iesu le tupu. Jesus is the King. O le tupu o tagata Iuteia, o le talalelei lea ua faailoa mai e Mataio, Isaraelu, lou tupu na valoia, lou Mesia na valoia, lou Atua na te afio mai e fai le faaolataga, e fai le manumalo mo Isaraelu, ma faavae lou Atua, le tupu lea, Iesu lea, na fanau mai le falepovi, a o le tupu lea, le tupu lea na valoia e tietie mai le asini, le tupu lea, le tupu lea na tautau i le sa tauro, ma toe tu mai, e ui ina faatautau e tatou, ma teena e tatou, a o le tusi lea a Mataio i le au kerisiano Iutaia, ua luluina ona ua sauaina lava e tagata Iutaia latou te teena Iesu tumau. Kerisiano Iutaia tumau. E le o sesē lo outou faatuatua, e le o sesē lo outou iloa ia Iesu, o Iesu lea le Mesia na valoia, le tupu ua afio mai. O le talalelei lea o le Malo, ua sau le tupu, le tupu o le Malo, Samoa, o tatou Iesu ai le Iesu lea. Is the Jesus that you preach the King? Le tupu o mea uma. They crucified the king. Whanau mai le tupu e le i o uma tagata e saili. That's Jesus. O le molimau a Mareko, o le Iesu lea, o le auauna, auauna o auauna, na afio mai e le ina ia auaunaina o ia, a ia auauna mai o ia ia te i tatou, ma auauna o ia i le finagalo o lona Tama, ma auauna mai o ia i ona tagata, ina ia maua e tagata le manuia. Christ is the servant of servant. O lo o talanoa i ai Mataio i tagata Roma, Fiafia i gaoioiga, faatinoga, gaoioiga o le olaga. O tatou faasoaina le Iesu lea. O tutusa lau Iesu ma le Iesu lea. O le tala a Luka o Iesu lea ua aumai o le atalii o le tagata. O le atalii o le tagata na afio mai e tagata ina ia aveina le sala a tagata ina ia mafai ona avea tagata ma tagata o le Atua. Sa son of man. Na te faailoa mai le tagata le mea tau o le tagata na faia e le Atua. E ui e le i agasala o ia. Do we have the same Jesus? O le tala a Ioane, o le Iesu lea, o le Atua na foafoaina mea uma. Sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi le upu, e leai se mea na faia e le i faia e ia, a ua liu tino tagata le upu, ua afio mai o ia, ua faapena ona matou matamata ai, tumu i le alofa tunoa, tumu le upu moni, o ia o le alo o le Atua. God, the Son. Are we sharing the same Jesus, Samoa? Le Iesu tagata Atua. Le Iesu na o ia lava. Na ia te ia le silafia faapei ona silafia ai le Atua. Salamo e 39, a o suesue mai le Atua ia i tatou ma ia silafia i tatou uma. A o le i ai lava se upu i o tatou gutu, silafia tatou e le Atua. E silafia e le Atua le tuluga ma le alu, taoto ma le sau, silafia, tia, silafia ati e le Atua. Mai le tala a le aufai evangelia, e silafia e le Atua Iesu loto o tagata. Only God can do that. Ua fai mai le molimau ia Isaia, fai mai le Atua, o au o le Atua e toatasi. O au le muamua ma le mulimuli. Leai se Atua na o au. Ae pese mai Ioane le Tusi o Faaaliga, o Iesu ua fai mai o le na maliu, ua toe soifua mai o ia, o lo o soifua pea, o ia o le muamua ma le mulimuli, o le amataga ma le gataaga. God. Le Iesu lea e tu ese ai le faakerisiano mai tapuaiga uma. Le Iesu lea e tu ese ai oe le tagata. Samoa, faatuatua, tau te le o talanoa ai i se sistema, tau te le o talanoa i se aganuu, tau te le o talanoa i se tagata na silisili po o se faiaoga silisili. Tau te le o talanoa i se perofeta faapei ia o perofeta uma i ona taimi, o lo o tatou talanoa i le Atua. A o le Atua lena fai mai le tala a le Tusi Paia, le Atua lena na maliu mo tatou agasala. Le alofa tunoa pule aoao o le Atua Samoa. That's the gospel. O le Atua ua maliu mo tatou agasala. Haleluia. Tala a le Tusi Paia, ua agasala tagata uma lava, ua le oo i le mamalu o le Atua. Tatou te le i agasala le lalolagi lenei ona ua tatou faia le agasala. Ua tatou faia le agasala ona o tatou o tagata agasala. We did not sin because we have committed sin. We sin because we are sinners. Tatou whanau mai o tatou uma o tagata agasala. Samoa. O tatou faasoaina le mea lea e tasi. Le matautia o le alofa o le Alii. Molimau a le Tusi o Paulo, tatou tagata, leai se mea lelei o le tagata. We are depraved. Nothing good in us. Na Samoa le faamanatu, e le o le uiga o le tala o le leai se mea lelei ia i tatou, tatou te le iloa mafaufau fai se mea lelei. A o le uiga o le tala, e le o i ai se lelei o i ai i le tagata e saili ai le Atua. We are depraved. E saoloto le filifiliga a le tagata, ae le saoloto. Aleluia. Pologa. Leai se filifiliga saoloto. No free will. tagata. Lau tatou fanau mo tatou tagata agasala. Ua o le pasa. E sao lena tala e leai se free will. E leaga e free will, e saoloto le tagata e fai le lana filifiliga, ae le o se filifiliga e saoloto e fai faasaga i le Atua. Na pau lava le mea e saoloto ai le tagata ua agasala o lana filifiliga e fai ai le leaga i le isi leaga. A uma ona filifili e fai le isi leaga, ua fai le leaga feoloolo. A uma ona fai le pepelo feoloolo, ia fai le pepelo matuia. A uma ona fai le fouvalega, it's just a choice from one evil to another one. From one lie to another lie. Mai le isi amio leaga i le isi amio leaga. That's the only freedom a i ai le tagata. A ua leai se saoloto o le tagata e fai se filifiliga i le Atua, mafuaaga le tala a le Tusi Paia, we are depraved. Leai se leaga o se lelei o i totonu ia te i tatou. Because we are sinners. A le matautia lea o le alofa sovereign o le Atua. Ua faia lava e le Atua le mea lea i lona alofa pule tunoa. Le tusai ma tatou, o tatou faasoaina le talalelei lea. O le talalelei lea e tau talanoa i ai. O le alofa tunoa lea lea tau talanoa faatasi ai Samoa. Ua maliu Iesu mo tatou agasala. Le uiga o le tala Samoa, e te le tau galue ina ia faamagaloina au agasala, e le totogi ia ni tupe e faamagalo ai au agasala, e te le naunau e faapaia lou olaga ina ia magalo ai au agasala. He died for our sins. Ua maliu le Atua mo le agasala a oe lana tagata na ia faia. Maliu, ua maliu, ua maliu, na maliu, na maliu ina ia aua ne i e oti. Na maliu ina ia e ola. Na maliu ina ia totogi le agasala. Ou te manatua sa i ai le mea na ou lauga i Apia, ona fai ai lea o lau tala o le Faalapotopotoga Faale-Tusi Paia na i le na valaau au ou te lauga ai. A o le taua le igoa o le faalapotopotoga. Ona ou fai atu lea o tala, o outou silafia e le faamagaloa e le Atua se agasala. A o la la e nofo le isi tagata i tua o mam. O lea la e fai lau lauga la e eueu mai lava mam. Tina, tina, a faafefea le faamagaloga o le faaolataga? Ona fai atu lea i ai o mam, faalogo. Faalogo se i uma le lauga. Le matautia o le sovereign o le alofa o le Atua, aisea? Leaga e le faamagaloa e le Atua se agasala. E faasala e le Atua le agasala. Leaga o le Atua o le Atua paia. E faasala e le Atua le agasala. Samoa, mataupu silisili. E faasala e le Atua le agasala. Na faafefea na faasala? Mafuaaga na o le matautia o le alofa sovereign o le Atua. Ua sau le Atua, le tupu, le auauna, le atalii o le tagata, le alo o le Atua, e tautau i luga o le sa taulo, e totogi ai le mea lea. Sau na te amoina le sala lea. Lea la, o i latou uma e fia faamagaloina e le Atua, e maulu uma i lalo o le sala lea ua uma ona totogi. Maulu uma i lalo i le ala lea, e leai se faamagaloga i tua atu o le maliu o Iesu. No sin forgiven outside of the sovereign grace of God through the death of Christ on the cross. Le ala lea e, what's the word? Le ala lea e matagofie maoae ai le talalelei o le maliu ma le toe tu o Iesu. Le maoae o le talalelei o le alofa tunoa, sovereign o le Atua, e le i faia ona ua tatou lelei, e le i faia ona o se tatou sootaga, ae na fai lava e le Atua ia i lona alofa tunoa. Samoa, e te le magalo i ni au galuega. Afai o le talalelei lea lea e te folafola, you are preaching a different gospel. Tatou te le magalo i ni a tatou galuega. A o Iesu ua maliu. Le maliu lena na atoatoa i le aso lea. Le ala lena e fai mai le tala a le Tusi a le au Eperu, o le maliu e le toe faaluaina. O le toto na faamaligiina, e le toe maligi ai se isi mea. E le toe maligi mai se tagata ola, e le toe moli, e le toe maligi mai se faatusa, e le toe maligi mai ai se isi mea. It was shed once and for all. Complete. Atoatoa. Le taulaga na faia e lo tatou Alii o Iesu. Why? Leaga na o le Atua na te mafai ona ia totogia le mea lea le atoatoa. Le mafai e se tagata agasala ona toe maliu mo se tasi a tagata agasala. God is holy. Ia le Atua. Hallelujah. That's the gospel. Le alofa tunoa o le Atua. Ua maliu Iesu. Maliu Iesu. Po o le a le tuaiga olaga agasala na te i ai, ua avanoa le faamagaloga a Iesu ma le faaolataga ia te oe i lona maliu pe afai te salamo ma faatuatua. Great. Le fiafia ai le loto o le tagata faatuatua, le tagata ua faatalaleleina i le Alii. We delight in the Lord. Ave sau popo mo Iesu. O le faamasinoga tonu lea a le Atua, o le matautia o lona alofa. O le faamasinoga tonu lea a le Atua. Ua faia i lona lava alo, ma aumai ai lana amiotonu. Tau amiotonuina ai le tagata faatuatua. Faalogo mai le tatou fale i se aso. Mo le mo mea o tala faamanatu ma feau faamanatu le mea lea e fai atu ia te oe. A o te manao e te mafaufau lelei ai ina ia uma ai le mea lenei ua matua mau le lolo, e le se mea e te taalo i ai le feau o le faaolataga o le talalelei. You don't play around with this. Faamasinoga tonu lea a le Atua paia, maliu Iesu, ave Iesu tatou agasala, ae aumai lana amiotonu. Fai mai loa le Tusi Paia, le Tusi a Paulo, tau amiotonuina Samoa. Fai ai tatou ma tagata o le Atua. O le tatou faafitauli Samoa, laga tatou te le iloa o tatou o tagata agasala. Tatou te le iloa o tatou o tagata agasala. Le ala lea. E faigata ai ona faaolaina tagata e le gata i le lalolagi, Samoa taeao le mea lea ou te fai atu ai. I le feau o lo o molimoli mai nei e le aganuu fou o lo o faataavili mai nei, e ese ai le social justice o lo o tulai mai nei ma le social justice a le Atua o le faaolataga. Why? Leaga o le social justice o le faaolataga a le Atua e amata mai i le amanaia oe e le Atua, amanaia le isi tagata, ae amata mai lou iloa o oe o le tagata agasala. O le social justice le tulai mai nei a le woke culture. E victimize uma tagata. O tagata o lo o sauaina ma tagata o lo o faia le sauaaga. E faalogo mai. Lea la, o tagata uma lava o le ola pule le tagata i le mei. E fai mai le mea lea, ia e vaai ia te oe o le tagata o lo o faapologaina. Victimize. O maua mai. Kau fai atu se faataitaiga. Ah, fai o le vaega lea e lea e le amanaia i sosaiete. Ah, le au tuulafoaiina, fai mai lea o le vaega lea, ia e vaai ia te oe, ia vaai le lalolagi uma o tagata ia o tagata faapologaina. They are victims of life. So long as e mafaufau ai tagata o le lalolagi ma Samoa taeao, o tatou o tagata faapologaina, e te le moomia se faaola. You don't need a savior because you are victimized. O le e te moomia le saolotoga, e te moomia le talia e tagata o le mea lea e te mafaufau ai. O lea e te manao ia talia e tagata lau filifiliga lea ua fai o le olaga. O le olaga lea e te manao e te ola ai, e te manao ia filifili tagata, ma talia e tagata. Le mea lea ua e manao e tau oe o le he she, ia talia e tagata lou manaoga, o oe o le he she, a le talia e tagata, o oe o le he she, you are a victim of society. Kakou. Lea la, e le iloa e tagata le talalelei o le Atua ua maliu ina ia faaolaina le tagata agasala. So long as the world look at themselves, they are victims of culture. They don't need a savior. They need acceptance to let them live the way they want to live. Mananao e ola i le olaga o la e mananao e filifili ai e ola ai. Le ala lea o le faatulai mai o le mea o la ua fai i fafo e oo mai i Samoa taeao o le a, o le aua te faia fua se tala i le isi tagata. And today, ua le laugaina ai le talalelei o Iesu na maliu mo agasala. Moomia le salamo o tagata le agasala. Moomia le vaavaai tagata mai lo latou o tagata agasala. Tau te faaolaina foi ae aua ne i galo ia te oe o le tagata agasala faaolaina. We are sinners saved by grace. And the gospel is now becoming a social gospel. A ua fai le talalelei, o le talalelei o le faafiafia ai o tagata uma. You are okay. Don't worry, just come to church. And sin is not preached anymore. Ua le iloa ai e tagata, o au o le tagata agasala ou te moomia se faaola. And need the gospel. Change everything. O le faamasinoga tonu lea o le alofa tunoa matautia o le Atua ua maliu Iesu mo agasala. Le lalolagi o tatou tagata agasala, ave se pōpō ma faafetai i le Alii mo faaolataga. That's the gospel of the grace, sovereign grace o le Atua. Aleluia. Aleluia. Tolu. O le talalelei o le toetu ma le maliu o Iesu, o le talalelei o le manumalo. Na maliu, ae le i gata i ina le talalelei. A o le taeao segisegi o le uluai aso o le vaiaso. O le faitau uma a tagata ua toilalo. Ua uma. A o le talalelei a le Atua o lona alofa tunoa, sovereign. Le talalelei na afua mai le Atua e le se talalelei toilalo, o le talalelei o le manumalo. Ua toe soifua mai. Le a le uiga o le toe soifua mai? O le manumalo lea mo le Malo o le Atua. This is victory for the kingdom of God. Ua toe soifua mai Iesu. It changes everything. Suia ai mea uma. E oo lava i le ola tapuai o le lalolagi, suia uma i le toetu o Iesu. Mai tausaga e tele o le feagaiga tuai na tapuai ai lava tagata o le Atua i le aso 7 o le vaiaso. Le Tulafono a Mose, tausi le Sapati, tausi le Sapati. Centuries ma tausaga e fiafe tapuai a tagata ai. Ai ina ua afio mai Iesu, maliu Iesu, toe tu mai, everything change. Ua suia ai le ola tapuai o le Ekalesia, suia ai mai le aso fitu, ae sui mai le uluai aso o le vaiaso. Aisea? O le aso o le manumalo, o le aso o le toetu o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Le ala lea e fai mai ai le faiaoga o le tamaloa e igoa ia John Stott, Christianity is a religion of resurrection. It's a religion of victory. O le manumalo. Sui ai mea uma. Sui ai loto o tagata. Sui ai mafaufau o tagata. Ma le tala a le Tusi Paia, le tala a Luka. O le aso na toe tu mai ai Iesu, a o le aso lena na o ai le isi aualii e toalua i le ala i Emau. Nunumi loto, nunumi mafaufau, le mautonu po o le a le mea ua tupu iā Iesu. Faamoemoega na i ai ua oti faamoemoega. O le faamatalaga a Luka ua fai mai le la tala ina ua sau Iesu latou o, ae latou te le iloa le Iesu toe tu lea lautele, laute o. Lea la e fai le la tala e uiga iā Iesu ae fai iā Iesu. Ae fai e le la tala mai Iesu, o a mea? Ina ua fai mai, e te le iloa ea tala ia e tupu i Ierusalema? Mai Iesu, o le a le tala? Fai mai le la tala, sa matou faamoemoe ia te ia lea. Na te toe faatu, na te faatoilaloina fili o Isaraelu, faatu lo Malo. Ae ua maliu, a o lea ua matou le iloa ma le mautonu, fai mai fafine sa makau ua toe tu Iesu. Fai mai o matou fafine na muamua le tuugamau toe tu Iesu. Mai lea le tala a Tusi Paia, le aso lea na tatala ai Iesu o la mafaufau. Resurrection changes mindset of people. Suia ai mafaufau o tagata. Suia ai le vaai a tagata. Fai mai le la tala ina ua toe alu ese Iesu, e le i mu ea o ta loto. E le i faamuina ea o ta loto a o saunoa mai Iesu. E le i malamalama le taimi a o fai le galuega a Iesu, e le i maliu. A ua oo ina maliu ua toe tu mai, ae fai mai le la tala, ua mu o ta loto. Ta te le i lagona ea mea. Le i lagona muamua, a ua lagona lona lua. O le Iesu toe tu. It is the gospel of victory. Changes everything. O le aso na sau ai Iesu, i sau ai Toma, fai mai le auso, sole Toma, ko e ka whao vale kele. Ua toe tu Iesu, na sau Iesu ana le la le iloa po o fea le mea lena e tafao ai. Fai mai Toma, a ou le vaai i ona lima, ma ou ka, a ou le pai atu i ai, ke le talitonu. Toe sau Iesu i ai ma Toma. Fai mai lea o Iesu, Toma, tago mai, tago mai ou lima ia. E gata i ina le tala a le Tusi Paia. E le i fai mai le Tusi Paia, ona tago atu lea i ai o Toma ma tagotago pe moi lima o Iesu. E le i, e le o fai mai ai, na pau le tala a le Tusi Paia, na fai atu e Iesu, a o le a le mea o la e faamatala mai e le Tusi Paia? Ona faapaū lea o Toma. Ma lana tala, lou Alii e, lou Atua, my Lord and my God. Ua faapaū e tapuai lona Alii. Because resurrection changes. Suia e le toe tu mindset o tagata. Suia e le toe tu le ola tapuai o tagata i le Atua. Because he's now the resurrected Lord. Samoa, ea. A tatou o i le lotu e faamuina o tatou loto i le Alii. A tatou faalogo i le siufofoga e faamuina o tatou loto i le Alii. When he was there. Uiina o latou, tatala le Iesu o latou loto. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, tatou tatalo ina ia tatou iloa le mana o le toe tu o Iesu. Victory! Lea la, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e le gata la, o le manumalo lea mo, mo tagata uma o le au faatuatua, e ola ae ola koe kuku. Ua tatou oti faatasi ma Iesu, le tala lea a Paulo i le tusi o Roma i le mataupu e 6, faasolo mai le 7. Na tanumia tatou, Ua tatou toe tutū mai ai ma Iesu. Lea la o le talalelei o le maliu ma le toe talalelei o le manumalo, o le talalelei o le tu o oe. Na e oti, tatou feoti, a ua tatou tutū mai, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, tatou te ola i le ola o le toe tū, tau te ola i le ola toe fuataina, new life. New life. Ola i le manumalo o le Alii. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le manumalo muamua lea o le Malo o le Atua. Ua sau Iesu, maliu, toe tu, kaukau le sakaulo, tanumia, toe tu, manumalo muamua lea mo le Malo o le Atua. O le a? O le faatoilaloina e le Alii o au o le pouliuli, o fili faaleagaga o le Malo o le Atua. He destroyed the spiritual enemies. He conquered the spiritual enemies of the kingdom on the cross. Ina ua toe tu mai, fai mai le tala o Kolose, ua faatoilaloina Iesu, alii sili ma faipule, malie o le vanimonimo, fili faaleagaga. That's the first victory. Hallelujah. O le tala a le Tusi Paia, ua tatou ola mai, ua faaolaina o tatou agaga, ua tatou ola i le toe tu. O le tala a le Tusi Paia, e leai se malosi i fafo e manumalo ia te oe. Leaga e sili le malosi o le o ia te oe, nai o le malosi o le fili. Hallelujah. Second victory o le Malo o le Atua, ua afio Iesu i le lagi, ae afio mai le Agaga Paia, ae tau e le Ekalesia le manumalo lea, o le manumaloina o agaga o tagata mo le Alii i le galuega a le Agaga Paia. That's the second victory for the kingdom. Le manumalo lea, le manumalo lea le fai e le Ekalesia, le manumalo mai tagata, kasei mai tagata mai le afi o le ola i Seoli ma le Aleluia. O tagata ua pauu atu i le olo, i le faaosoosoga o le olaga, manumalo lea e galue mai le Agaga Paia. O toe aumai tagata. The third victory for the kingdom of God, pe a toe sau Iesu. Faatoilalo uma ai fili faaleagaga ma fili tagata. Fili faaleagaga ma fili le tino. Fai mai ai lea o le tala faaperofetaga a Paulo. Ua ifo tulivae uma, ma tautau e laulaufaiva uma. Iesu, o ia o le Alii, tupu o tupu, le Alii o alii, faavae lona Malo. And all the enemies of the Lord will be conquered. Ae ola ai lea o oe i le manumalo o le talalelei lea. Aleluia. Le ala lea, totonu o le mataupu lea, Paulo, o le talanoa i e na molimau le toe tu. A le molimau sili lava o le ola o le tagata ua toe tu i le Alii. Aleluia. Ah, oh. Tatou folau faatasi i le manumalo lea Samoa. Last one. O le talalelei o le maliu ma le toe tu o Iesu, o le talalelei o le mana. It is the gospel of the power of God. Praise the Lord. O le faavae lea o le toe tutū mai o e faatuatua i le oti, talanoa i ai Paulo, Korinito 15. Le mana o le Atua. Le malosi silisili ese o le Atua. Le faamaoni o le Atua. I ana folafolaga. Galue mai ai tatou i le taimi o lo o tatou i ai. Le mana lea o le Atua na toe faatuina mai e ua feoti. O le toe tu lea o Iesu fai mai ai Paulo, o le faavae lea o le toe tutū mai o le au faatuatua. Leaga na maliu Iesu au toe tu mai le mana o le Atua. Le mana lena na faatuina Iesu, toe faatuina mai oe pe a faatuatua, pe afai e te oti e le i sau ai Iesu, toe faatuina mai e pele i o tatou loto. From the power of God that raised Jesus Christ. Le mana lea o le Atua e tatou te ola ai ma tatou manuia i manuia faaleagaga e faapei o le tala a le tusi, tusi le Ekalesia i Efeso. Le mana lea na te feliuaina ai le toe tutū, faapefea ona toe tutū mai, ma mai Paulo e toe tutū mai tino mamalu, tino faalelagi, faapei o le tino na toe tu mai ai Iesu. Praise the Lord. A fea? Pe a afio mai Iesu. Praise the Lord. O le tala lelei lea. Now let me quick rock ia ke Samoa. Are we sharing the same gospel? Toe faaiu lau fesili fai aku. O tatou faasoaina le tala lelei e tasi. Iesu Keriso, faia le taulaga atoatoa, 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 complete. Taofiga le faakeusiano. E le o le maliu o Iesu faaopoopo. Le aoaoga a Paulo, le ao maliu o Iesu, magalo le agasala. Pe a salamo ma faakuakua i le Atua. Tatou toe tutū mai lola. We sharing the same gospel. O tatou faasoaina le Iesu e tasi. O tatou malamalama i le alofa o le Atua, e le o se alofa tuuavanoa e fai ai le olaga e pule ai le tagata, a o le alofa paia o le Atua. Le alofa paia o le Atua e gaioi lana upu moni. Truth. O tatou faasoaina le faamasinoga tonu o le Atua mai ia i tatou, ma tatou ola e fai le amiotonu e tusa ma le amiotonu o le Atua. Are we sharing that? O tatou talanoa i le faamasinoga tonu, are we talking about the same justice? Tusa ai ma le finagalo o le Atua. Or are we talking about the professional justice? Or political justice? Or religious justice? Or cultural justice? Are we sharing the same thing? Le alofa o le Atua, maliu Iesu. Faapei ona tusia. Toe tu mai faapei ona tusia. Tala lelei o le silisili o le Atua mo i tatou le Ekalesia. Tatou Samoa. Fesili mo tatou le lotu Samoa. Ua e manuia i le tala lelei lea? Ua lealea malosi mai le tala o pologa o tagata i fualaau faasaina ma le aisa. Samoa, your freedom in that enslaves yourself, your lives forever. You think it's freedom, but that freedom is the worst prison that will bind your life. Sau i le Alii. Le tala lelei lea o lo o alagaina pea ma alagaina pea ma alagaina pea ma alagaina pea, e le gata i falesa lea ua oo i le TV o alaga atu ai lava, the same gospel. E le o ni a tatou mea fai, te pologa i le mea lena e te faia. Te pologa. Samoa, with respect i loku, e le o se kala lelei le loku. O le loku o le avefeau o le kala lelei. E le o le kala lelei le EFKS, e le o le kala lelei le Metotisi, e le o le kala lelei le Katoliko, e le o le kala lelei le Nasaleka, e le o le kala lelei le Pentekoso, e le o le kala lelei, e le o le kala lelei o Iesu. Samoa, o le taimi lenei o lou faamaualalo ma talia le talalelei o le maliu ma le toetu o Iesu, a o i ai le avanoa e te talia ai. Don't fool yourself. Le olaga na e te ola ai ua e le ua e lailoa, ua e pologa. Iesu le tali. Iesu. Ua e le iloa i le gasologa o le olaga lenei, o kou young people, Samoa, trying to find your way forward. O e taumafai e agai lou olaga i luma, ia manuia lou olaga. O le mea lea. But somehow e i ai lava le mea o la ua siomia ai oe e te alu atu la e paka ai e toe foi mai tua. You're living within a boundary, in a fence. Faale soifuaga, faale mafaufau, Ua le, ua le agai ai lou olaga i luma, a ua e ola i se olaga taamilomilo. The gospel of Jesus is the answer to that. O le Salamo moni. Samoa, aua e te faamoemoe i a tatou mea o ia e faia le lotu. But you know that you know that you know that you know that you know. E le o ia Iesu i lou olaga. Faamaulalo o tatou loto e tatou talia le tala a Iesu. Ua outou faia le fale o lou tamā ma ana o e faomea. Faamaulalo o tatou loto Samoa. Ua tatou faia le lotu a le Atua ma ana o e faomea. Le a le uiga o le O le fai o le tatou olaga e pule le tagata i ai, ma tatou omai tatou lotu le sa. No. You try to hide in the house of God to cover up your life. Here's the gospel. O le tala lelei le le suia a le Atua. Faapena ona folafolaina, o lo o folafola pea lava. O lo o folafola pea lava. Faafetai i lenei auaunaga o lo o toe folafola ai foi. Faalogologo mai Samoa i lau faalogologo mai ai. Judgment day is coming. Aga na maliu Iesu, toe soifua mai. Tau te toe tutū uma. Tala le Tusi Paia le Tusi o le Aopelu e uma o la le oti faasaga i le faamasinoga. E leai se isi avanoa i tua atu o le oti. A o le taua o le faalogologo tatou i le tino o Keriso. A mai le olaga o taua. Ola i le olaga toetu. Ave se popo mo Iesu. Se i tulai mai le tatou fale. Amoa, aua ne i maumau le talalelei. Tatou uma o tagata agasala. Preach the gospel. Jesus died. Faaolaina o tatou agaga. Praise the Lord. Tatou sua mai le fuaiupu e kasi o le pese lea ma lona tali. E malie lava le ta la le tala lelei a Iesu. Le tala i lona alofa. Tala i lona maliu. O sa na sana pe fali le tala le ia Ia se i usu mai ma le fuaiupu lona lua. Talofa i e aia o ai ua ala i lea mea o atu o Aleluia! Osana! Osana! Aleluia! fuaiupu mulimuli, Samoa, fai mai Paulo o le talalelei lava lenei na muai tau atu. Lea foi ua toe folafola faamanatu atu. Samoa, true love always speak truth. E leai se alofa faamaoni sili atu nai lo lou taua i le tagata o lo o pologa i le agasala o Iesu e faaolaina ai lou agaga. E leai se faaolataga i fafo atu o le Alii. O e o lo o ola, o lo o manatu, o lo o, a feoti e o i le ola e faavavau, ae o lo o ola i le agasala. Tell people truth. That's true love. E la tele tagata e feitai mai ia te au, feitai tagata o lo o folafolaga le talalelei, le ala lea ua le toe laugaina ai le salamo i le agasala i le tele o mea e i ai faapotopotoga, ona o le manao ia faakumukumu mai tagata. Preach the gospel. The crucified Christ. Faamagaloina ai tatou agasala. Faamalolosi tagata o le Atua Samoa. O le olaga lea tatou te i ai, o le olaga manumalo, a o le olaga manumalo, tatou te manumaloina i totonu o tiga ma tofotofoga ma faigata o le olaga. That's where we live that victory of the gospel. Mea lea a ua pau lou olaga, salamo ma tu i luga ma toe alu. A ua luitauina le olaga, faamaulalo le loto ma tu i luga ma toe alu. Aleluia! Ma Salamo, ae vaai mai le fanau a le Atua, toe tu i luga ma toe alu. Aua le toe alu i tua o le mea lea. A ua alu i ai i tua lea, alu tasi, aua ne i toe alu lua, alu tolu, alu fa. Ma Salamo, aua ne i toe alu tasi, faasaga i luma ma alu i luga, because the gospel of the death and resurrection is the gospel of victory. Tatou manumalo i le Alii. Moini mai outou fofoga, lo matou Atua, tatalo i le agaga o oe, ia faaolaina uma agaga o Samoa. Ia faasoaina e Samoa le talalelei e tasi. Le Iesu e tasi ua faailoa mai e lau Tusi Paia. Le tau o le faaolataga e tasi na faia e le maliu e Iesu. Le faavae o lo matou toe tutū mai le ola e faavavau i le tino mamalu mai ia te oe. Alofagia Samoa. Le feau o le talalelei ina ia faatalaleleina moni ai le Alii, matou te le mafai ona faafitia mea ua tutupu mai i le atunuu. A ua matou tatalo i lou alofa mutimutivale, le meaalofa o le Salamo moni lava, ina ia lagona ma talia e tagata uma le faasaolotoga moni mai ia te oe. Matou ola i le manumalo faatasi ma Iesu, seia toe afio mai. Faamanuia mai oe lo matou Atua i le atunuu mai ona mauga tetele seia oo lava i tagatanuu taitoatasi. Faamanuia lenei auaunaga le ualesi faasalalau o le TV, Suafa o Iesu, everyone says. Ave se patipati mo le Alii.